Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan sambung pelajaran kita yang seterusnya, locus dalam dua dimensi. Jadi kamu dah tahu apa dia locus? Locus ialah satu surihan atau lintasan oleh satu set titik dalam satu sata atau ruang tiga dimensi yang memenuhi syarat-syarat tertentu. Untuk locus dua dimensi boleh dilihat dalam bentuk garis lurus, lengkung atau lengkung. Baik, apakah locus bagi titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap? Katalah kamu ada satu titik O. Satu titik yang mungkin berjarak tetap dari O ialah yang saya tekan X di situ. Katalah X berjarak 5 cm dari titik O. Okay, titik X tu mungkin berada di sini, di sini, di sini, di sini atau di sini. Jadi bila kita sambungkan ke semua titik-titik tersebut, kita akan dapat satu bulatan. Jadi ini bermakna titik-titik yang bertanda pada jarak yang sama dari titik tetap O membentuk satu bulatan. Ini bermakna locus bagi satu titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap ialah sebuah bulatan yang berpusat di titik tetap tersebut. Baik, yang kedua, apakah locus bagi titik yang berjarak sama dari dua titik tetap? Katalah kamu ada titik P dan titik Q. Jadi, titik-titik yang mungkin berjarak tetap dari titik P dan titik Q ialah di sini, atau di sini, yang ini, yang bawah, atau di situ dan di situ. Jadi bila kita sambungkan titik-titik itu, kita akan dapat satu garis lurus di situ. Jadi kedudukan tanda-tanda persilangan yang ditanda sama jarak dari titik tetap P dan Q membentuk satu garis lurus yang melalui titik tengah Q. Jadi ini bermakna locus bagi suatu titik yang berjarak sama dari dua titik tetap ialah pembahagi dua sama serenjang bagi garis lurus yang menyambungkan dua titik tetap itu. Baik, yang ketiga, apakah locus bagi titik yang berjarak tetap dari satu garis lurus? Jadi ini, katalah kamu ada satu garis lurus PQ. Jadi saya lukis satu grid di situ. Titik yang mungkin, katalah saya pilih satu titik berjarak 3 unit dari PQ. Jadi itu ialah satu titik yang berada 3 unit dari PQ. Titik yang lain ialah di sini atau di situ dan seterusnya di sini. Ia juga boleh berada di sebelah yang satu lagi, bawah PQ, di situ dan seterusnya di bawah PQ berjarak 3 unit dari PQ. Jadi, bila kita sambungkan titik-titik itu dengan garis, kita akan dapat dua garis di atas dan di bawah garis PQ. Jadi ini bermakna locus bagi satu titik yang sentiasa sama jarak dari garis lurus PQ ialah sepasang garis lurus yang selari dengan PQ. Jadi ini bermakna locus bagi titik yang berjarak tetap dari satu garis lurus ialah garis lurus yang selari dengan garis lurus tersebut. Baik, yang seterusnya, apakah locus bagi titik yang berjarak sama dari dua garis yang lurus yang selari? Jadi katalah kamu ada garis lurus selari PQ dan MN. Jadi saya letakkan grid di situ. Jadi, titik yang mungkin berada sama jarak dari PQ dan MN ialah titik yang itu. Titik itu berada 2 unit dari PQ dan 2 unit dari MN, sama jarak. Jadi, ia mungkin titik yang ini. Okay, dan seterusnya semua titik yang saya tandakan di situ. Okay. Jadi, bila saya sambungkan titik-titik itu, kita akan dapat satu garis yang warna merah itu. Jadi, locus yang berjarak sama dari dua garis selari PQ dan MN ialah satu garis lurus. Locus tersebut adalah selari dengan
garis lurus PQ dan MN serta melalui titik tengah garis PQ dan MN. Ini bermakna lokus bagi titik yang berjarak sama dari dua garis lurus ada yang selari ialah satu garis lurus yang selari dan melalui titik tengah bagi pasangan garis lurus selari tersebut. Baik, yang terakhir, apakah lokus bagi titik yang berjarak sama dari garis lurus yang bersilang? Jadi katalah kamu ada satu garis lurus yang bersilang. Saya lukis grid di situ. Jadi titik yang mungkin berada sama jarak dari garis tersebut ialah yang ini atau ini. Jarak dia sama kalau kamu lihat di situ. Daripada titik itu 1 unit ke atas garis dan 1 unit ke bawah. Okey, yang ini 1,5, 1,5. Yang ni 2 unit dari garis atas dan garis bawah. Okey, dan seterusnya di sini. Okey, jadi bila saya sambungkan garis itu, titik-titik itu, kita dapat garis yang warna merah itu. Okey, jadi ini bermakna sudut di situ, kalau kamu lihat, sama dengan saiz di situ. Jadi ini bermakna lokus yang berjarak sama dari dua garis yang bersilang adalah satu garis yang membahagi dua sudut bagi garis-garis tersebut. Jadi ini bermakna lokus bagi titik yang berjarak sama dari dua garis lurus yang bersilang ialah pembahagi dua sama sudut bagi garis-garis tersebut. Okay, sebagai kesimpulan, jadi kamu belajar hari ini lokus dalam dua dimensi. Jadi lokus mesti memenuhi syarat-syarat tertentu. Ada 5 jenis lokus yang perlu kamu tahu. Yang pertama, lokus bagi satu titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap iaitu satu bulatan. Lokus bagi titik yang berjarak sama dari dua titik tetap ialah pembahagi dua sama serenjang. Lokus bagi titik yang berjarak tetap dari satu garis lurus ialah satu pasang garis lurus selari. Lokus bagi titik berjarak sama dari dua garis lurus yang selari ialah satu garis lurus. Garis lurus itu berada di tengah-tengah dua garis lurus tadi ya. Dan yang terakhir, lokus bagi titik yang berjarak sama dari dua garis lurus yang berselang ialah pembahagi dua sama sudut. Okey, jika garis itu bersilang di satu bucu, jadi lokusnya di tengah-tengah garis tersebut. Jika garis itu bersilang tidak membentuk bucu, jadi kamu kena lukis satu garis lurus yang melalui kedua-dua garis yang bersilang tadi. Baik, itu saja yang saya nak ajar pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.